napilas ako. Uraan. Hmm. Ano, tanara ang bulong. Ayaw, napilas ako. Ayaw. Oh. Teacher, bukat sa tanab, dasma mo tanara. Teacher, bukat sa tanab, teacher. Dasma mo tanara. Teacher, dasma mo tanara. Sakit. Ipilas mo kanina. Bukat sa dasma tanara. Dasma tanara, teacher. Bukat tanara, teacher. Ay, galing, bakit galing? Kara dyan. Nagilagay ng rula. Hindi ta kumakain. Namit ta. It's so sweet, no? Erase right here. Maybe ikaw man to maybe stitch your love. Maybe ikaw man to maybe stitch your love. Hindi. Teacher, voice mo na? Okay. Ito daw, hindi ka may bet. Hindi. Iwat ko dito. Teacher! Uy! Uy! Ay! Uy! Teacher! Teacher! Isingkit ko out! Wala ka bati. Okay. Wala gani ra. Teacher! Bangon na Teacher! Bangon! Teacher! Bangon gani. May gibangon mo na ako. Gibangon ako. I mean, oh my gosh, I'm so dramatic. Teacher, lakas malibing. Yeah. Ang tawag na ito ay Dito ko ba?